Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arakan News Agency torfótti. Aijja 16 tarík September 2018 roibaror hóbor. Arakan Today. Hóboror surkí. ICC tehkikore himayot goijjé hoi elan goijjé KNU Concerned Group e. Hókumot edde militariye Mog ókkolor uore zulum goijjé dé iín pec goríbou sabutor fúañti. Arakan Uttor Dákot 10 klas pas, digri faiya Musolman nojuwan ókkolore rakíbou ustad hísafe. Búthor mazé fua nozitilé siyasi mahólottí neeli zaibogói hoiyé januaror dhakthor Emonge. Amerikan mochúr Starbucks kofi kompani branch Bormát kúlibar nái hoiyé intizamor. Hóboror tofsil. Kachin Shen edde Arakanot Bormár militariye insaniyotor zulum goijjé dé iínore ICC mazé tehkik gorón saá dé yíanot UN or boyan goijjé dé iín himayot goijjé buli Kayin Koumi Dai, KNU r furan naib sodor Nosi Fura Singhe rehebari goredde KNU Concerned Group e elan goijjé. Arakanot Bormár militariye insaniyotor kilaf zulum ókkol goijjé dé índilla Kayin camil oinno nosoli koumor elaka ókkolot goijjé dé etolla ICC r faisalare himayot goijjé buli Dai íbar hotá hoiya Nosi Fura Singhe midiyare hoiyé. Ziín Arakanot crimes against humanity zulum goijjé, é torika Kayin edde oinno zagat goijjé dé yían yad gorái diyé dé moksód Miss Nosi Fura Singhe zahér gorí diyé. Kayinot fara furat diya, hál, kéti, zum ókkol edde kuñjja ókkol nac gorá ókkolor sámna gorá foijjé dé índilla Kayin, Kachin Shen, Kayini edde oinno koumi elaka ókkolot militariye buzurug ókkol edde gura fuain ókkol camil házar házar manúic mari félaiyé, cót cót miyala fuaindóre bolatkar goijjé, índilla insaniyotor kilaf zulum ókkol goijjé buli yó KNU Concerned Group or elanot leikké. Lekin elan yían KNU loi taaluk nái. KNU Concerned Group íba KNU r morkazi komiti furan membar ókkol loi wojutot ainné buli yó KNU ttí elan gorí diyé. Hókumot edde militariye Mog koumor uore bekanuni zulum ókkol goijjé dé iín sabut ókkol zoma gorí dec bidecor ejensi ókkolore cikaiyot gorí zaibou buli Rakhain Koumi Morkaz ALU ye elannama ekkán niyalai zahér goijjé. Ziyán Arakan Armir hóbori idarattí gelle haillar tarík loi niyalai diyé dé. Gelle Januarir 16 taríkor din Fattorkillar hókumotor zimmadaror morkazor muúntu hortal goijjé dé maincóre bonduk mari 10 zon mari félaiyé ar zokhóm faiyé dé 15 zonore oinnai gorí mukaddimat bazai ziyólot diyé dé asé buli elannamat leikké. Ogostor 24 taríkor din Taunjittí Caintung zadde Mog 51 zonore Kuhingor gáñth faradde eriyar fulic fara ókkole gáñth faraito nodi mana goijjé dé iín insaniyotor kilaf goijjé dé yían daháiye dé buli yó hoiyé. Ziín hókumot edde militariye gorér iín decór bútorer cánti edde koumi ittehadi milzulor uore háne odde yían baade decór bútore sip di bol dahádde índilla mesús goródde ítarallá mustakbolot sowal gorá zafán óiye buli yó hoiyé. Mongdor elakat tákede 10 klas pas edde digri faiya Musolman nojuwan ókkolore hókumote talimi sohuloti ustad hísafe zimmat rakíbolla gelle hailla akéri rakí nam ókkol hásil goijjé. Mongdor edde Budirangottí 400 zonor uore nojuwan faiyé buli Mongdor distrik talimi idarar rehbar U Khimong ye RFA midiyare hoiyé. Mongdor edde Budirang elakar fara ókkolor Musolman fara ókkolot dinor hísafe mace tolob dede talimi sohuloti ustad hísafe zimma dibou índilla Mongdottí 140 zon, Budirangottí 300 zonor uore nojuwan ókkol faiyé buli hóbor niyalaiyé. Endilla Retirongor elakató namgaram loiyé, lekin tofsil aijjó hoi nofaré buliyó hoiyé. Bormár mazé parliament sit háli asé dé ínolla mazé moijjá bút goríbou dé ibát fua zodi nozitilé síyasi mahólottí neli zaibogói buli decór goddar ain loi mukaddemar sámna gorá foredde Awami parliament membar Januar Dhaktor Imonge hoiyé. Retéidongot zonom de étolla fuaré Retéidongottí bafor bodola búthot mukabela goríbar zimma asé de étolla búthot thíyai zodi Retéidongor awame bút nodilé síyasi mahólottí neli zaibogói ar síyasi mahólot ar notákibou buliyó hoiyé. Mazé moijjá búthor intezam aiyédde macór 3 taríkot goríbou. Retéidongot ek zaga háli asé dé yíanolla fua óiye dé Tingmong Wi Sira nomainda hísafe búthot thíyaibou buliyó hoiyé. Januar Dhaktor Imongoré decór goddari ain 122 de decór mainor háni 505 hákui loi mukaddema gorí tehekik gorér. Fura duniyair bazar biyakkúnot ham boráibar mouka ókkol niyom mozin tuwai faileyó ehónor hálotot Bormát tijarot boráibar intezam nái buli Mis Marian Dune hoiyé. Starbucks Coffee Company-ye Bormát Coffee Concept Myanmar, CCM hísafe American dollar 6 miliyon arang di Korean duan kúlibar asé hoi elan goijjíl de asé. Bormár bidecór arang komicone furafuri ijazot di Starbucks foóilla duanoré Rangoon Sule Square-ot kúlibar intezam accíl buli komicone hoiyé. Fossímor mullukor kompani hodúnor dilla Arkanor Rohingyar mamlar zoriya duan kúlibar irada bodoli felaiyé de óit fare buli hodúne toskara gorédde asé. Lekin Starbucks kompanir torfótti ijazot faiya ham nogoríbou hoi komisonor ere hóñsat diyé de nái buli komisonor torfótti hoiyé. Arkan News Agency-re diyan di tambi gorí towajjo diyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya.